a la kamareta de muzika. Seguro ke la muzika es muy importante en la tradision sefaradi. I aki topamos algunas de estas kantikas. La mas grande parte estan eskritas en ladino, ma kon un modo de ortografia, komo vos dishe antes, entre la otomana de aki, Yerushalayim, i la kastelyana de Elena Romero Jacob Hassan. Por enshemplo, "A la una nasi yo". Esta yo la konosko komo "A la una yo nasi". I al lugar de meter nasi kon un sameh, meten nasi kon una se, si? "A la una nasi yo, a las dos me baptizaron". Yo la konosko komo "A la una yo nasi, a las dos me engrandesi". I ansi, i ansi. Ma aki es una version diferente. Aki podesh ver muncha muzika sefaradi. Ya puede ser ke konosemos a alguno de estos autores, seguro. Judith Cohen, por enshemplo, saludikos a muestra kara amiga Judith Cohen, Flory Jagoda, tambien, klasiko. Yasmin Levy. Izet Bana i las Estreyikas de Estambol. Saludikos a muestro karo amigo Izet. Los Pasharos sefaradis. Si. Ken mas? Ken mas? Dina Roth, tambien aki. Una mano tomo la otra. I para eskapar un pokitiko de informasion en lo ke toka a los djeneros, si? Dunke, adientro de la muzika sefaradi podemos topar el romansero, las komplas, el kansionero.